Sta. Sa tagsaw-saw ka. Agal-ala tikwa. Ariwat. Ang sagpaw na kano tikwa. Timanaw. Bayog ko naman Bayog. Pagpurod na. Magsungurod na kanaw. Ang ariwat. Apit. Dahil makita ng ariwat ni Mike. Aw. Ato iti kalapaw ni kwa. Dranking master. Aram iti barbas na. Master na jakitang mo. Pakichan. Agito ti pagpapraksis na sa ba. Para may damilig. Agito susuruan na mate. Pag-flat na, kwata ka raw, magsurusuro na ka na ti karate. Agita duwa, agita. So nga simbri da. Simbri da nga, kwa. Karate ka naw. Kamua, nagpapaysaw. Awan sa mate. Ajay, sumit ka na ti naplayan na ti Tagalutaw. Tagaluto ka naw. Minabang. Minabang, taga Minabang ajay. Uli ko kami na. Kita amin na pa. Ti si dada ka nga practice ti karatay. Putol fight. Putol fight. Datanay. Ata, ti si dada. Bulbulong. Dagita, bulbulong. Ano na pigsa tirura? Tanapig siya ka na turada. Sili nga kata daw. Dagitan. Kasano nga rod nga dranking master ka now. Wow, lumamatay. Naksumalid ta. Patuloy ti Danog pa. Huwag paturig ka na ti danog. Data ka na ti may sa amin nga, master. Gada na kanumit tay. Ato, iti pangkwada kanumit, iti pangpapigsada nga kwa, dumanog, data. Papayitan ti manok. Papayitan ti manok. Dumanog duldog, natumayab tayab. Nagita. Ini paring maron na. Narita, di kwan. Kinamtigi kalalaing ran. Dranking master. Naritan. Kinarakarati na lang na kita. Natindagain. Dayan. Ay, apo, dagita, ti, kwa kanaw. Surusuro na. Dagita, ibod-bod na ti talay. Ngay bitin-bitin ti bayog. Sa ata kong tugtaran ka na ta. Pagpraktisan ta ka na ta. No, matudyak da ka no gulpay. Nga sumrik ti kiki, damayat. Harta, nagpakisya, hindi pasinti ko, hindi saba. Atati master. Manamasiputan ti day ko, titultulatid. Ate, kano ti talaga gadal. Agadal ka muna talaga data. Anak, ano kaya masiputan ti danog? So nga, ata, simpain dan, ti pagkwandan. Baud-baud doon to dagita, okay na nga, suwa ka da inyog. Danog-danogin na to kanaw, dig pala-palayog nga ay, labandam. Dagita. Ata kanaw, tumayab dagita kanaw, tumayab. Dajay, inti nakulungid jay. Isunto ti pagkwanda jay, inti likod na. Isunto ti pagayaman dati, tanong na makita ti kwa dati. Kata. Kata. Dagita ti kata. Kitaim dagitan. Sul-sul to kanaw. Siwang tugutis. Ata kanaw, may tagabasikan ti buksina. Kamuya. Aray. Subliman ti korok yung masakitan. Lagi dyan, sim-simpay na lagi di matandano gain. Kita. Ibiti-bitin da kanaw da kita. Kita suwa ka din nyog. At dapat dyan ti kwa, hindi punti o kininana nga kwa. Nagabis ka pace. At hindi. At iway-iway ti nga guyudan. Iso ka na ti pagkulimbitinan da. Mapandad to. Kulimbitin data. Ata. Pagkalayatan sa mapanjay nga. Jay, sa umalis di banger. Umalis na di banger tanga punday kas jay. Sada kwa kanaw tumbling. Kamu no pesaw. Kasi tagugis to suwa. Kasi tagugis to suwa. Practice pa lang ata. Practice pa lang jay. Laping ganain. Selama baling helmitain. Dagita. Baga lang aro din, maminsan lang. So dagito ti papapanamid to Santo Domingo. Santo Domingo to. Narti kami kwa. Maraway. Yakitam. Palaro din. Grabe.
Simsimpain namin ni pare Pupo, iti kwa. Pagkapunan tilag daw. Tapos ang ating may kanaw. Tulo Domingaw. Baka di may moto, baka may apos kami mamdama. Bahala na guys. Kaya agukup mo di sindamay. Bahala na guys. Bahala na guys. Kaya agukup mo yung may iklog na kay may nagyan na. Kamamumit. Kamamait. Hawanin So atoy. Ramramanan dada di sa baunan. Open ko. Naldag kukup. Agukup tanay nga ito di Black Canvas. Tanay, kitain nyo. Artanay. Arta di kiklog na. Black Canvas ata. Iso ata nabangsit. Datan. Kinarita di karninan day. Arta di karninan. Ta. Ramti dyan senta ka. Masing kanaw. Kasatig vlog. Natamnay. Titig vlog talaga ba guys? Magandang kumain. No? Na doon. Saan ba? Mag-comment ah. Madali comment.